Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Neqqel-d i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran akken ad neqqimet kra n tegnatin anda tagnit tamezwarut d tin isallen, umbeɛd ad tt-id-tbeɛ tagnit tis snat anda tzemrem ad d-tekkim s ttawil n Viber ar 07 72 88 88, akka d-tettwalim numru-yakini ar deffiri, ar dakini. Voilà, akka, akka, voilà. Anda tzemrem ad d-tekkim, ad tessiwlem, ad d-tawim ṛṛay-nwen, amek i tettwalim tilufa ɣef isallen ara d-nawi, ɣef wayen i f ara d-nawi. Bla ccek, trumarkim-d yiwet lḥaǧa di ldikur-as-akini. Ẓriɣ trumarkim-t-id. Mais kan akka, xedmeɣ-t-id ldikur kan pour la forme, ɛla kulli ḥal. On améliore un peu le décor. Balak ad tili lfayda deg-s. Ça rend un peu agréable, akken qqaren, tilufa. Donc, ass-akini, akka d-tettwalim, d ass n 29 cutamber 2020, aql-aɣ d ass n ttlata. Aql-aɣ akka dakini di tmurt n Lezzayer d 9 n yiḍ, neɣ 21 heures et 2 minutes. Bla ccek, timura nniḍen, kul yiwen amek yesɛa l'horaire-ines. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi kra n yisallen icudden ladɣa ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, s yisem-nneɣ akken ma nella akkit, d les supporters, c'est une émission destinée aux supporters, bac ad nxebber les supporters de manière indépendante. Donc, c'est une émission d'information des supporters de manière indépendante. Ɣef wayen yeɛnan ama d la JSK, ama d addal en général. Neḍmeɛ l'émission ad tt-naméliorer ar zdat, kul ma ɛeddan wussan, ad tt-naméliorer ar zdat. Xas yeɛni tiswiɛin ɣellint-aɣ-id kra tyitwin, ama di le côté technique, ama di kra ur fhimen ara le rôle-nneɣ d acu-t, u diɣen ur fhimen ara le rôle-nsen imi ara d-kkin yid-neɣ dakini, ladɣa di le top chat neɣ di les appels, nekkni on essaye d'être pratique, pragmatique, ur nettqellib ara ad nessemɣer tilufa, kul ḥaǧa ad s-nefk lmizan-is kan. Donc, voilà, ma tebɣam tura ad nebdu s kra isallen icudden ɣer la JSK, imahat asali ameqqran, asali yesɛan azal ameqqran ass-akini, d win i d-iffɣen di tlemmast uzal-akini, anda la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la direction n la JSK, tenna-d, tger-d tiɣri i les comités de supporters i d-yettwakrayen sya u sya i tamiwin yemxalafen, tger-d tiɣri bac akkenni ad d-rzun les représentants, les comités de supporters akkenni di les communes, di imekwan mxalafen i d-yettwakrayen, u yefkan les listes, les membres-nsen, akked yeɛni anwi d-désignin. Donc, ad xedmen yiwen unejmuɛ ass wis tlata, ass wis tlata n Tubeṛ akini. Donc, d acu ara d-yeɣli ass wis tlata n Tubeṛ? Normalement, ad d-yeɣli d ass, septembre, octobre, d acu ara d-yeɣli? Octobre, ad yeɣli d ass n ssebt. Ass n ssebt ɣef 10 uzal, ɣef 10 n wass, neɣ i tlemmast tṣebḥit, ad xedmen, amek i s-qqaren, une assemblée générale, d amkan i d-xeyyren di CLS neɣ le centre des loisirs scientifiques i s-qqaren, i d-yezgan di ssuq, ssuq aqdim, wid ur nessin ara ssuq aqdim, d anda tura yuli-d dinna un lycée, yuli-d une bibliothèque, yiwet une bibliothèque tameqqrant, ssuq aqdim n Tizi Wezzu. Donc dinna ara d-tili temlilit akini n les comités de supporters, ad d-ssalin un comité, ad d-xeyyren un comité, bla ccek, bien sûr, supervisé par la JSK, u d la JSK ara ixedmen le comité akini, imi yettiki di la professionnalisation n les clubs algériens, d la FAF s yiman-is, la ligue de football, tḍelb-d acḥal d abrid i trebbuyaɛ akken ad xedment les comités akini. U aseggas akini, mebla ccek, ad ferḍen ɣef trebbuyaɛ bac ad d-awin belli créen-d les comités akini. Donc JSK ad texdem le comité akini bac umbeɛd ad validin la participation-ines, la ligue de football, la ligue, donc useggas akini, le championnat useggas akini. Donc voilà, ad d-tili temlilit ass n tlata, ass wis n tlata, tura wen-id-sfehmeɣ acu ɣef d-qqareɣ akka, ass wis tlata n waggur n Ṭuber akini zdat-neɣ, mazal-aɣ yumayen, donc ad d-tili di CLS akini, yettabaɛen la direction de la jeunesse et des sports. Nniɣ-awen ad d-sfehmeɣ ass tlata, xaṭer zgelli nniɣ-d ass n 3 Ṭuber, yiwen yesla-yi-d kan, yesla-d kan ass n tlata. Yenwa ass n tlata. Yenna-d a Dda Muḥ, yenna-d mačči ass n tlata, yenna-d ad d-yeɣli d ass n ssebt. Mi nekkini nniɣ-d ass n 3 Ṭuber. C'est-à-dire ass n 3 Ṭuber, meḥsub le 3 octobre. Ur d-nniɣ ara ass n tlata, lmeɛna-s mardi. Donc d wakini i d lexbar amezwaru, ifi, bla ccek, ad yeqwu lhedra fell-as, axaṭer les supporters, akka teẓram, llan les supporters, llan les supporters, il y a des groupes de supporters qui sont hostiles, hostiles, surtout i Crif Mellal akk d la direction ines qui le représente, surtout netta, aṭas n wid yellan kra n les supporters, surtout di Facebook d winnat, xeddmen akkagi une opposition à les actions ines, meɛna aṭas n wiyiḍ diɣenni i ibedden yid-s u ḍemɛen abrid i d-yewwi ad yeffeɣ ɣer lberlaman, anda la JSK ad d-tuɣal am zik-nni, akken tt-ttɣennin yiwet n taɣect tura, ad nuɣal am zik-nni. Donc voilà, c'est un comité de supporters, donc ad xedmen comité de supporters akini, bla ccek sya ar d-yaweḍ wass n ssebt, ad ilin kra n les responsables n la JSK ara d-isfehmen, ad ɛiwden ad d-sfehmen, xas wwin-d awal fell-as, yewwi-d même Crif Mellal, yewwi-d awal fell-as, yenna-k comité akini bac ad yexdem yid-neɣ, ad yexdem yid-neɣ, ad yili sous la supervision n la JSK, la direction n la JSK, u yenna-d ad nexdem afus deg ufus, mačči c'est une opposition, ilaq ad yili yid-neɣ dans un même objectif. Hada amek i t-id-yenna. Donc wwin-d awal fell-as asmi lansin bac ad xedmen le comité de supporters akini. Donc kul tamiwin yemxalafen anda ad yili i d-yettwakray le comité akini, ad yili wwin-d ɣer la direction n la JSK le représentant-nsen déjà, wwin-d la liste, ils les ont validés. Tura ɣran-asen ad ceyyɛen win ara iḥeḍren di l'Assemblée Générale bac ad ssalin un comité national neɣ un comité de wilaya, ur ẓriɣ ara exactement. Voilà amek ara teḍru normalement. Uqbel kan ad kemmleɣ, Taɣect-iw attan cwiya kan, bɣiɣ ad iyi-d-tinim kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma yella wi zemren ad iyi-d-yini kan akka, si le son, si vous nous recevez bien, ttwaliɣ l'image elle est stable, c'est tant mieux. Régleɣ cwiya yiwen problème. Donc, ttrajuɣ ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata bac ad nkemmel. Wacu s ara nkemmel? Ad nkemmel s, yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen, sin lexbarat yesseḥzanen ass-akini, anda la direction n la JSK, tanemmirt-ik a Ɛimad Muḥ, imi i d-terriḍ, imi d-tenniḍ 5 sur 5. Donc, nettkemmil, wwḍen sin lexbarat, c'est des messages de condoléances i texdem la JSK, din i d-nefhem belli yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Yusef Yefṣaḥ, d aselway aqdim n Tizi Raced, u d yiwen iḥemmlen la JSK, u diɣenni d yiwen umeɣnas n tmaziɣt, voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad iǧɛel Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d aǧeǧǧ n ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. La JSK tudder-d, bien sûr, la famille Yefṣaḥ akk d son petit-fils, Maître Dekal. Voilà, win d-ifk Rebbi ṣṣber, u nekkni, on s'associe à la JSK en tant que supporter, bac ad sen-nqeddem ula d nekkni ttaɛziya-nneɣ i twacult-akini n Mass Yusef Yefṣaḥ, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, akka i t-id-nnan di la page Facebook n la JSK. Ma d lexbar wis sin, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s usleɣmay aqdim n la JSK, Kamal Mouassa, d ayen i d-tenna la JSK diɣenni, texdem-as-id un message de condoléances, anda tɛezza-d tawacult, ad tt-irḥem Rebbi tmerḥumt-akini, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i Kamal Mouassa akk d twacult-is merra, ad ten-irḥem Rebbi merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber akkit imawlan, akk wid ideg yewweḍ leɛfu Rebbi ass am ass-akini diɣenni, di tamiwin nniḍen yemxalafen. Akken teẓram, Facebook tura, il permet de communiquer leḥwayeǧ-akini, d ayen i yessawaḍen, mbeɛd imdanen ssawalen s tilifun, xas ad yili yiwen i tmura n berra neɣ ad isiwel bac ad iɛezzi tawacult. Voilà, donc, d wakini i d asali i fi bɣiɣ ad t-id-nawi. Ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, ad nɛiwed kan ad d-nini belli Ɛaziz Ben Ɛebdi yellan di lMUB, yellan yelɛeb déjà di Lqebba akked Blida, yestenya ussan-akini yiwen, donc, un contrat, yiwen leɛqed n 3 snin akked la JSK. Teḍmeɛ la JSK ad d-yawi un plus, voilà, ad t-iwefeq Rebbi, ncallah, imi ad d-iruḥ ar la JSK ad d-yekki. Akken teẓram, la JSK tfuk stage-ines di Mustɣanem, ussan-akini, arma d ass n lǧemɛa, ad ruḥen ad reyḥen, ad steɛfun les joueurs arma d ass n lǧemɛa, umbeɛd ad uɣalen ar les entraînements dagi deg unnar umenzu n novembre, syenna ad imahat ad ruḥen ad xedmen un stage à l'étranger, mazal, tant que ur ftiḥent ara les frontières, donc dagi kan ara qqimen. Voilà, d wakini i bɣa ad t-id-nini. Dɣa tamsalt n Juma, amyurar Juma, amyurar-nni n tmurt n Kenya, netta ad yili, ad iruḥ ass n 5 tuber akini ɣer tmurt-is bac ad d-yekki di les matchs amicaux n tmurt-is, wa ad d-yuɣal ass n 13. D acu diɣenni, ma fetḥent les frontières, ma yella di kra ttawil izemren ad t-yawi. Akken teẓram, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, donc, le match amical amezwaru n tmurt n Kenya ad d-yili ass n 9 Tubeṛ, soit contre Sudan neɣ la Libye. Wis sin, ass n 12 Tubeṛ neɣ octobre, ad d-yili contre la Zambie. Dɣa ma neqqim di temsalt-akini, les matchs internationaux, ula d tamurt n Lezzayer, l'équipe nationale n Belmadi, ad texdem yiwet n temlilit, snat temliliyin, timlilit tamezwarut ad d-tili contre Nigeria, ass n 9 Tubeṛ akini, di l'Autriche, deg unnar n Jacques Lehmann Arena, di temdint umi qqaren Sankt an der Glan. Ssneɣ cwiya talmanit, ha? Voilà. Surfet-iyi, ha? Awal s teqbaylit kan i ssneɣ. Lḥemdullah imi d-luleɣ d aqbayli. Ça va, sinon ça va être difficile, hein. Ah, Sankt an der Glan. Tamdint-agi imi qqaren l'Autriche, ad s-id-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, init-id ma l'accent d lɛali-t. Sankt an der Glan. Voilà. Donc, di le stade neɣ annar Jacques Lehmann Arena. Voilà, tagini, wagini plus ou moins, on le retrouve un peu partout. Ma d timlilit tis snat ara texdem l'équipe nationale n Belmadi, ad d-tili ass n 13 Tubeṛ, contre le Mexique, contre le Mexique, di stade, deg unnar n Karel Jan de la Haye, di les Pays-Bas, les Pays-Bas, lmeɛna-s di la Hollande, ad d-tili temlilit akini ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, din tmurt n les Pays-Bas, lmeɛna-s la Hollande. Voilà. Donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Balak bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar yiwen usali diɣenni i yi-iɛeǧben, walaɣ-t, ilaq ad nehder fell-as, xaṭer diɣenni ça prouve belli certaines entreprises xeddment leqdic-nsent, ttɛawanent, takini d la laiterie Soummam. La laiterie Soummam yessenyan ussan akini yiwen leɛqed n sponsoring akk, donc, le club de football Bexbu, d aseggas wis 11 igi la laiterie Soummam ad tɛiwen tarbaɛt akini Bexbu bac ad taẓ ar zdat, bac ad tpratiki le football. C'est une très bonne chose. Donc la laiterie Soummam akk imḍebbren-is merra xeddmen ddur-nsen, u d'ailleurs cekkren-ten-id ṣḥab le club akini de football Bexbu. Ma akken teẓram la laiterie Soummam tettɛawan diɣenni la JSK. C'est une bonne chose, d lɛali ad kemmlen akkagi. C'est la jeunesse qui en bénéficie, xas yeɛni anda nniḍen ttilin kra iɛekkiren icudden akkit ɣer lemɛawnat akini. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ isallen. On a fait 19 minutes. Tura ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i f-id-newwi, ɣef wayen diɣenni i twalam nniḍen, ma tebɣam ad d-tawim fell-as. Ad d-iniɣ kan, mada biya, ad d-tinim d acu i tettwalim i le comité de supporters akini i tebɣa la JSK ad texdem. Donc, ad texdem, c'est dans le cadre des statuts des clubs professionnels, hein. Yella, ça permet au club de les créer sans passer par la législation des associations, et cetera. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura dans l'immédiat, ma yella kra nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-s, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ad d-nesmekti kan belli le bureau fédéral, la Fédération algérienne de football, ad tennejmaɛ ass n 4 tuber akini di Dely Ibrahim ɣef lwi 10, u d ass ideg imahat ma yebɣa Rebbi ad d-iffeɣ s wudem unṣib yisem n JSK belli ad ttekki di la Coupe de la CAF. Voilà, d asmekti kan s tteswira-agi. Anwa i d-yessawalen? Allô? Ah, un instant, un instant, un instant. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Ça va, Dda Mḥend? Ça va, nniɣ-ak azul, ini-d qbel azul, ad tselmeḍ. Azul fell-awen. Ad tselmeḍ qbel. Ad tselmeḍ fell-i, ad tselmeḍ ɣef wiyiḍ, tettawaleḍ kan direct Dda Mḥend. Non, neɣ xaṭi? Ah, oui, d awal lɛali, d awal lɛali. Voilà, c'est un rappel, hein. Ça va. Ouais. Teffɣeḍ la touche. Allah. Maɛlic. Anwa i d-yessawalen? Smaɛil, Smaɛil, yak? Smaɛil, ssawleɣ-ak déjà, ah. Ah, twalaḍ akka kan ɛeqleɣ. Wallah, swaswa. Ɛeqleɣ-k-in a Smaɛil. Amek i tettiliḍ a Smaɛil, ça va? Swaswa. Ça va, wallah, alḥemdulillah. Ansa d-tessawaleḍ a Smaɛil? Ah, si Tizi Wezzu. I Tizi Wezzu, ah. Actuellement, aql-i da. Ah, ben, lɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek. Ça va, wallah, alḥemdulillah, swal fell-awen. Alḥemdulillah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a, a Smaɛil? Ah, amek, thedreḍ déjà, thedreḍ ɣef lkumiti-nni, ulac acu d-ibanen, l'association-nni yakk. Tura nekkini, bon, ayen d-hedreɣ nekkini d wayen d-tehder la JSK, c'est deux choses différentes, hein, ad nemsefham mliḥ. Akka. Nekkini, à un certain moment, hedreɣ-d, nniɣ-as akken walaɣ, il y a beaucoup de supporters à l'étranger, surtout akkit, nniɣ-as acuɣef ur txeddmem ara des associations, des associations i Fransa, i Paris, i Lyon. Nniɣ xedmut des associations dinna, ad temyussanem, ad tsupportem ensemble. Abri, imi ara yili le match ad ken-id-yessemlil, ad temyussanem, ad temɛawanem, u diɣenni yezmer ar zdat, ma tuḥwaǧ-iken la JSK neɣ ad wen-id-tger tiɣri, ad tesɛiwnem. Mi ulac, niqal tella yiwet terbaɛt akkenni di Saint-Denis, bac ad xedmen une association, mais apparemment mazal, mazal. Voilà. Ma d dakini tura, c'est un comité de supporters initié par la JSK, hein. Donc, c'est dans le cadre des statuts, le club professionnel. Tfehmeḍ amek? Tura kan ad sleɣ iman-iw deux fois akkagi. Ah, wa, le micro-nni, d'ailleurs, aql-in aslen ur rfaɛ akka dɣa ffɣeɣ. Maɛlic, ttsellim fell-asen. Bonsoir. Voilà. Ih, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Dda Muḥ, akken nsel mliḥ, ad nɛawed ad d-nsawel. Ba, melmi tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Smaɛil, mreḥba yes-wen. Akka. Ak ibarek Rebbi, Dda Muḥ. Ba, tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt i Smaɛil, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ srid akka di Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, ad d-tinim, ad d-testeqsim, ayen nezmer ad t-id-nǧaweb, ad t-id-nǧaweb. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen tettwalim agiṭar, mais d ayen ttuɣ, iruḥ-iyi, truḥ-iyi rrica, yeɛni wulfeɣ ara, ttuɣ acḥal n lesnin ayakini tura, wwteɣ ara gamber, mi serseɣ-t-id, ddikur akka dakini, ad t-id-twalim d lɛali. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ yid-wen, nettkemmil, nettkemmil, ad nesɛeddi les photos-yakini, nniḍen, donc takini, tteswira-yakini ara d-twalim tura. Akka tettwalim dakini, Ibrahim. Azul a Brahim, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul fell-awen, azul akk isamana ad d-ittḥessisen, amek ad ittabaɛ nnuba-nnek. Aba lɛeslama-k, ula d nnuba-inek, ula d keččini, ula d kunwi, mačči inu kan. Daki bla ma tenniḍ a Dda Muḥend, daki bla ma tenniḍ. Voilà, voilà. Justement, tura i d-nehder fell-awen, ah? Justement, ruḥ ad k-d-siwleɣ iḍelli, Allah ɣaleb, ur d-iṣaḥ ara umkan. Maɛlic, c'est vrai, c'est vrai. Iḍelli nehder aṭas akked Mass Ayt Ɛebdelmalek, akked Salem Klari, donc yeṭṭef-aɣ cwiya winat, d ṣṣeḥ. Ihi. Ass-nni yeɛṭikum ṣṣeḥ deg wayen i d-tessawim, yeɛni, kan qqar akken, yeɛni, rran-aɣ-d ufat. Voilà. Yeɛni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, qqar akken, yeɛni, bravo. Eh ben, très bien. Voilà. Bon, ihi, Dda Muḥend, kan d-rreɣ, kan d-rreɣ bac ad slen leḥbab-nneɣ ɣef l'association-nni. Bon, nekkni nemlal ass lḥedd, wac tahwa ur negmin ara, ur gmin ara ɣef wayen nemlal. Oui. Axaṭer, bon, newweḍ i 11 yid-neɣ ass lḥedd-nni. Mais malheureusement, d ijdiden akk i d-yusan. Wiḍen ur d-usin ara. Après, nemsawal. Llan kra i d-yennan, nnan-d, a weddi, ur neẓri ara belli le 27 ad nemlal, ur ɣ-d-tsiwlem ara à l'avance. Bṣeḥ xedmeɣ la faute, nekki normalement ad sen-siwleɣ. Oui, donc, mais nekkini, mi fkiɣ la date, asmi nefka la date nehder, nekkini ǧeɛleɣ ṭṭfen deg wawal-nni, la date-nni, ad ruḥen le 27, ad ruḥen, bon, maɛlic. Y a pas de problème. Y a pas de problème. Bon, xedmeɣ leḥsab i lkulkati, niweḍ en tout, yeɛni, lukan ad nejmeɛ, yeɛni, ɣef ddeqs, yiwen ubrid, yeɛni, ad nejmeɛ ɣef ddeqs, nelḥeq 23 yid-neɣ, 23 yid-neɣ. Ah, bah, ilaq ad d-créem l'association tura. Voilà, justement, lukan, yeɛni, ad nejmeɛ complètement, yeɛni, 23 yid-neɣ, l'association ad tt-nebnu. Ah ben, ncallah, ncallah. Ncallah, umbeɛd ad ilint tiyiḍ diɣenni. Ad ilint tiyiḍ ad tettemɛawanem. Voilà. Voilà. Voilà, bon, nefka ttiɛad, bon, sebɛed cwiya exprès, jusqu'à le 11 octobre, akka, ncallah. Normalement, ad nemlal akk, normalement, fkan-d akk awal-nsen, bi idnillah, bi idnillah. Le 11 ad nemlal akken ma nella. Ah ben, c'est très bien. Voilà, nemsefham yid-sen. Tura nekkni, bon, ass lḥedd, lukan ẓriɣ, yeɛni, d ayen ara nexdem, yeɛni, d ayen, yeɛni, siwel n ṣṣwab, neɣ acu, ad d-nsiwel. Mais ur yelli wacu nexdem, nemlal kan, nefka les promesses, nefka les promesses, nemsefham, nsiwel i wiḍnin, iɛǧeb-it lḥal, nnan-ak-d ad d-nas. Win mmuten akini, s lferḥ d ameqqran kan ttekkiɣ JSK, voilà, voilà, d taki ara d-nini. Ncallah ad iwefeq Rebbi, ncallah d lɛali, ad txedmem l'association, c'est quelque chose de bénéfique, ad twalim ar zdat, ad tafem belli c'est bénéfique, parce que tura dinna kul yiwen, c'est un grand pays, d tamusni, xas tesɛam akka leḥbab, imdukal, ayennat, mais ad ternum, ad tesmeɣrem, ayennat, ad tesmeɣrem les connaissances n gar-awen. Voilà, hein. Justement. D taki d Justement, justement, déjà, ass lḥedd a Dda Muḥend, yella yiwen uberkan daki, wala teqṣer kan, akken ad ttikkiɣ, akken ad kecmeɣ yid-wen, issen JSK, akken ad kecmeɣ yid-wen, akken ad ttikkiɣ. Merḥba yes-k. Absolument, c'est une bonne chose. D ayen yessefraḥen. Bien sûr, bien sûr, c'est ça, hein. Tura nekkni d acu ara d-nini, nekkni, ma yekteb Rebbi, ma yekteb Rebbi, l'association ad tt-id-nexdem. Bi idnillah ad tettwaxdem. Ncallah, ncallah, c'est ce qu'on souhaite, voilà. Voilà, acu d-yenna nekkini, win iḥemmlen JSK, ilaq ad nexdem lecɣal-agi. Voilà, d lɛali. Voilà. Pour moi, c'est Kemmel awal. Sɛiɣ yiwet tiɣri a Dda Muḥend. Sɛiɣ yiwet n tiɣri a Dda Muḥend, ad tt-id-rreɣ, yeɛni, bɣiɣ ad hedreɣ ciṭuḥ, parce que xaṭer, bon, kunwi tmeslayem ɣef kulci, lkulikatin, tella yiwet lḥaǧa, ilaq ad nemmeslay fell-as, ilaq, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ, wellah ma ḥṣiɣ acu ad d-iniɣ, parce que xaṭer lɣaci, ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen. Ussan-agi a Dda Muḥend, ad dewwiren aṭas i live la idewwiren ɣef JSK, ɣef la direction, ɣef Mellal, uḥayad n Rebbi, d ayen ilaqen ara, mačči d lḥaǧa ara d-tiniḍ di lweqt-agi, mačči lḥaǧa ara, par exemple, ad d-tewteḍ, akken qqaren akka, ad d-tewteḍ di JSK, neɣ ad d-tewteḍ di lḥaǧa, mačči akken kan ad ixeddmen medden. Mačči d lweqt-is. Win iḥemmlen JSK, ur d-ihedder ara, akken qqaren kan ad yexdem live, ad tekrikiti di JSK neɣ le président neɣ amek s-qqaren, la direction, non, mačči akka i xeddmen medden. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Bon, tura kan awal ad d-iniɣ, yak ad akken as-demandin l'ouverture du capital. Ma la s-demandem l'ouverture du capital, y a pas de problème. La yiwet n lḥaǧa. Acuɣer tettḥewwisem ad d-tawim win ay yaɣen kullec ad ikcem JSK? Ya xuya, demande l'ouverture du capital, ruḥ kcem keččini. Awi-d idrimen-ik. Sɛan tirgza-inek. Ayɣer tettḥewwiseḍ l'ouverture du capital, mbeɛd ad d-tawiḍ lɣaci? Pourquoi? D-tawiḍ wiyaḍ. Ma sɛiḍ tirugza, thedreḍ-d, kcem keččini. Taki yiwet. Si snat, ad tḥewwes ad iruḥ le président. Ad tḥewwes ad iruḥ le président, ad teqqar ma yesɛi ara idrimen, yesɛi ara taki. Sbin-d iman keččini. Ruḥ kcem, atan le président kan, ruḥ kcem keččini. Kečč ad ixeddmen les lives, kečč ad iheddren, ruḥ kcem keččini. Aɣ kullec keččini a sidi, uɣal d président. Sbin-d rǧel-ak a sidi belli tḥemmleḍ JSK neɣ mačči d awal s imi. Donc ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ur ttḥewwis ara wa d-tawiḍ. Ruḥ kečč. Oui, absolument. Alors, ma acu ara d-nini tura nekkni, ma yehda-ken Rebbi, ma yehda-ken Rebbi, tixret-aɣ si leɛb-agi, yal leɛb, la ttaḍsan fell-aneɣ medden, wellah la ttaḍsan. Oui. Ilaq, alors, mais, anɛam, a Dda Muḥ. Ilaq ad d-uɣalen yimdanen ar ṣṣwab akkit, kul yiwen ad ixẓer deg wacu i yeɣleḍ, kul yiwen ad yexdem un pas en avant bac ad imlil wayeḍ. Voilà, parce que tura tarbaɛt, bac ad d-tuɣal avec le public, avec un net, bon, ça va être long, mais un jour ad d-tuɣal. I tura ilaq ad bnun yimdanen tidukla, ad bnun tagmat, ad d-uɣalen ɣer ṣṣwab, kul yiwen ad iɛiwen ayen yezmer tarbaɛt la JSK, c'est tout, hein. Inchallah, JSK tuɣal-d, ad tuɣal-d, mais wac tahwi tɣaḍ lḥal a Dda Muḥend, yekka d akka acuɣer sseɣlaḍen les supporters nniḍen, ayɣer? Nekkini wehmeɣ si ttawin lexbarat-nni, ad k-d-awin lexbar yettaki, JSK belli ttalasen-as idrimen, waki ttalasen-as idrimen, waki akka, waki akka, waki, ini-as i ttawin lexbarat-agi. Ilaq ara tesɣelḍem medden, ilaq ara tesɣelḍem medden, hedṛet kan ayen yellan. Oui, oui. Hedṛet tidet, ma tḥemmleḍ JSK, hedṛet tidet, dafeɛ ɣef JSK. Ayɣer akka tewwiḍ akk lmacakil i tugadi? Puisque xaṭer ikad yeṭṭfen abaḍ akk ken-id-ttwalin, ur neqqar ismawen-nsen, akk ken-id-ttwalin, ttabaɛen akk, d ayen akk ma xeddmen zzkara. Oui. Alors, aytmaten, cwiya kan, uɣalet-d cwiya ubrid, uɣalet-d à les supporters yellan zik maḍi maḍi, ad k-d-hedreɣ yiwen, bon, akken ikad iḥemmel JSK mliḥ, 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 Ɛmer JSK fell-as yeɛfu Rebbi, a Dda Muḥend. Oui. Yella lmatch di Tizi Wezzu, JSK Mouloudia, neɣ ur cfiɣ ara deg wakka, de toute façon, lmuhim, ur cfiɣ tura meẓẓiyeɣ, mais yella wayen ad k-d-iniɣ akka-yi. Yesɛa lǧanaza deg uxxam, ur cfiɣ ma d baba-s i yemmuten neɣ d gma-s i yemmuten. Anda? Ass-agi? Non, zik, qqareɣ supporter JSK, isem-is Ɛmer. Isem-is Ɛmer JSK. Isem-is Ɛmer JSK. Yesɛa lǧanaza deg uxxam. Yella lmatch di Tizi Wezzu. Yesɛa lǧanaza deg uxxam. Ad teẓrem, bac ad teẓrem belli win iḥemmlen JSK. Bon, ur d-neqqar ara ilaq ad tiliḍ am netta, mais win kan iḥemmlen JSK. Absolument. Bon. Yesɛa lǧanaza deg uxxam-is. Bon, yekker-d ṣṣbeḥ deg wass n lǧemɛa, xaṭer ussan zik a Dda Muḥend, twalaḍ la plupart des matchs ttlaɛaben deg wass n lǧemɛa. Absolument. Le week-end. Voilà, kkren, ruḥen-d ṣṣḥab, bon, kan i d-yusan ɣur-sen, ṣṣḥab taddart, irkul, ruḥen ar lǧanaza, ruḥen ar jebban, ad sɣezen i gma-s. Iruḥ ɣer dinna, iḍil ɣer dinna, yuweḍ kan, iḍil ɣer dinna, yuɣal-d, sawlen-as-d: "Ɛmer, Ɛmer, amek, amek, anaɣ ad truḥeḍ?" Ini-asen: "Wellah walu," ini-as, "ama ẓriɣ JSK." "I d gma-k akka i yemmuten akka, ur tḥeḍreḍ lǧanaza?" Ini-as: "Non, non," ini-as, "ur ḥeḍreɣ, s tameddit, ama yuɣal-d." Ad twalaḍ. Yaba. Ay, ikad iḥemmel JSK. Bon, ur d-nni ara ad naweḍ ɣer ccɣel-agi, par exemple, imawlan-ik, neɣ acu, mais ilaq cwiya leqder, ilaq cwiya ad d-yuɣal ṛṛuḥ-nni n zik, ilaq ad d-yuɣal l'ambiance-nni n zik, akka tuɣal leɣna-nni n zik, anda-ten igerdan-nni a Dda Muḥend n zik maḍi maḍi, les années 80, années 90, znuzun aman i Tizi Uzzu i stade, znuzun ddexxan, znuzun kawkaw, l'ambiance tella. Absolument, d ṣṣeḥ. Xala leḥwaǧ i ɣ-iruḥen. Xala leḥwaǧ i ɣ-iruḥen. Inchallah ad d-uɣal, Ibrahim. Voilà. Bon, inchallah, ya Rebbi, tura acu akka i d-yenna pour l'association, inchallah, le 11 octobre kan nemlal, toujours ici, Conti à boulevard Libération. Inchallah. Les deux frères, Saint-Denis. Bon, win i d-yeslen tura, nekkni ad nexdem les appels, ci nɛawen-aɣ cwiya, Dda Muḥend, le 11 octobre, normalement, ad tili, inchallah, bi idnillah. Très bien, ad d-heddreɣ fell-as régulièrement, ad d-heddreɣ ma yewweḍ-d 11 octobre, y a pas de problème. Inchallah, Ncallah, tin msefhamen akked leḥbab-inu ass-agi, neɣ ilaq ad tessiwlem, ilaq même kunwi, neɣ ilaq ad txedmem cwiya les annonces ɣef win-agi, neɣ bac ad lɣaci, voilà. C'est noté, ad nhedder fell-as. Mkul ass ad d-nesmektay. Voilà. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi. Ad ken-ǧǧeɣ imala, ya timlilit. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup. Merci beaucoup, kan ɛad yettḥessisen, kan ɛad yettabaɛen, ad sen-iniɣ bon nuit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aya, ṣaḥa, merci beaucoup a Brahim. Aya, tanemmirt-ik. Aya, bonne nuit. Ṣaḥa. Voilà, teslam-d Ibrahim, Ibrahim, donc, akka wen-id-yeqqar, wid yebɣan ad d-ikkin di l'association des amis de la JSK dihina, di Fransa, di Saint-Denis spécialement, ad d-ruḥen ar Saint-Denis, yella yiwen dinna, un café-restaurant, qqaren-as Les Deux Frères, d amkan anda ad temlilem, en attendant ad tesɛum un siège, ncallah, ad teqqlem ad tesɛum un siège ameqqran, tezmer ad d-créem l'association, ad d-kecmen les moyens, ncallah, ad txedmem amkan, un endroit, anda ara d-temlilem, ad temyussanem, ad temyeɛqalem d atmaten. Voilà, Takfarinas. Voilà, Takfarinas. Aywa. Aya, Takfarinas, normalement. Voilà. Ɛeslama-k a Takfarinas. Ah, truḥeḍ a Takfarinas. Ay, truḥeḍ. Aya. Aya. Allô, allô. Allô. Allô, السلام عليكم. Ɛeslama. Allô, ɛeslama a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa keččini? Nekkini? Massi, Massi si Ḥawla. Eh ben, ɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥ. Ça va? I keččini, labas? Ça va, lḥemdullah, oui. Ça va cwiya, axi? Ah, ça va, amek, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Allô? D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-iniɣ, wali ɣer YouTube, turga-agi, live-agi, yeɛjeb-iyi ad ɛeddaɣ ɣef JSK. Mliḥ, mliḥ. Acu, bɣiɣ ad d-répondiɣ kan i uqcic-agi yeffɣen dagi ɣef les critiques, ɣef les critiques, ur yeqqar ur yettkritikin la JSK, walma ara. Ad d-iniɣ critiques parce que Real Madrid, Barcelone, ulac les équipes ur yettkritikin le monde. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Ha? Bon, il n'est pas sérieux, urgaz-akini. Donc, ruḥ kan rbeḥ, ruḥ kan ar wanda nniḍen. Voilà. Takfarinas, syiḍ ad aɣ-d-tessiwleḍ, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, ma tebɣiḍ, ad k-in-ssiwleɣ, y a pas de problème. Ma tebɣiḍ, ad k-in-ssiwleɣ, a Takfarinas, bac, voilà. Un instant, un instant. Ṣafi, Samir. Azul a Samir, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, a Dda Muḥend keččini. Lɛeslama-nsen i yimsefliden i merra. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Samir, ça va? Ad k-ihenni Rebbi a Dda Muḥend Saɛid, wellah lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Akken yebɣa Rebbi, mi tella lehna d ṣṣeḥḥa, tini d lfayda. Absolument, absolument. Ma tella tinna, yella kullec. Bon. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, ma tsemḥeḍ fell-i, ad xedmeɣ l'introduction s yiwet n teqsiṭ, umbeɛd ad nɛeddi ar usujet. D'accord, atan usawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Yerḥem waldik. Leɛwam a yiwen a Dda Muḥend Saɛid iruḥ ad d-yaker lebṣel. Ikcem ar tebḥirt n yiwen urgaz ad d-yaker lebṣel. Donc, comme par hasard, yersa abernus a Dda Muḥend Saɛid, ṣafi akken kan ad, neɣ aqeccabi, akken kan ad d-ikkes tibṣelt, ad tt-ixdem ar daxel uqelmun-is. Oui. Ciṭuḥ akkagi yufa-t-id bab n tebḥirt-nni, yenna-yas: "Ya Riḥu, fell-aneɣ acu akka i txeddmeḍ?" Yeṭṭef-it. Dɣa yenna-yas-d win, yeṭṭef-it flagrant délit, tmam i d-itekkes lebṣel, yenna-yas: "Acu akka txeddmeḍ a flan?" Yeɛweq, isetḥa, yeɛweq amek ara yesɛeddi iman-is. Yenna-yas: "A wlidi," yenna-yas, "wellah ar d aḍu i yi-d-iwwin," yenna-yas, "kul mi ara ṭṭfeɣ i tebṣelt ad d-teddu." Yenna-yas: "D aḍu i yi-iwwin," yenna-yas, "ur d-ufiɣ ara anda ṭṭfeɣ, kul mi ara ṭṭfeɣ i tebṣelt ad d-teddu." Voilà. Bon, yenna-yas, Yenna-yas maɛlic, yenna-yas mais le problème i lebṣel-nni yellan deg uqelmun-ik amek? Dɣa comme winna meskin ur yesɛi ara une réponse, yenna-yas wellah ar d nekkini ar dagi i d-ufiɣ ttxemmimeɣ. Daɣen netta ula d nekkini a Dda Muḥend, ass-agi dagi i d-ufiɣ ttxemmimeɣ. Wellah. Wellah, yeɛni, sincèrement, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini, concernant le geste-agi, isem-is tura, le comité de supporters-agi, tebɣa ad txemmem la direction en collaboration, a Dda Muḥend Saɛid, wellah ar tugadeɣ. Wellah. Acuɣer? Wellah ar tugadeɣ. Ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend acuɣer i tugadeɣ. Les dernières rencontres a Dda Muḥend Saɛid, n la JSK ilindi. Oui. Ami d imi d tura. C'est-à-dire, ma yehwa-yak balak ad nkumaṣi compter 6, 7, 8 mois à peu près ayagi, neɣ xas ini-d balak janvier ar février. A Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, il y a certaines choses, ma tsemḥeḍ fell-i, ad tent-id-nader. On a constaté que les supporters n la JSK ass-agi hna divisés en deux. Oui. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik a Dda Muḥend Saɛid. Donc, il y a deux clans. Nezmer ad d-nini il y a un clan yesɛa tamuɣli, par exemple, tamuɣli akkagi ɣef JSK. Il y a un autre clan yesɛa tamuɣli nniḍen ɣef JSK. Oui. Umbeɛd l'inconvénient a Dda Muḥend Saɛid anda yella? Tura dans le cas où belli la direction JSK, il ouvre le droit de rejeter certaines listes. Oui. Dagi, yeɛni, ce sera une excellente initiative, belli ma walan llan lɣaci ur laqen ara. Oui. Au sein de, deg isem-is tura, il y a pas de problème. Mais le problème qui se pose a Dda Muḥend Saɛid, la commune neɣ la daïra ara k-id-yawin une liste. Oui. Ad tewwet par tous les moyens, ad k-tini, tsemma par, isem-is tura, ad tewwet par tous les moyens, ad k-tini nekkni a xuya, on confie la tâche de représentation i umdan-agi neɣ i medden-agi neɣ i wiyaḍ. Bah oui. Netta acu ugadeɣ a Dda Muḥend Saɛid, ugadeɣ dans le cas où, par exemple, à l'intérieur du comité, ad myagaren les deux clans, c'est-à-dire ad myagaren de tierces personnes, balak ad tekkseḍ 10 n medden, ils sont pour le projet de la JSK, ad tekkseḍ 10 les personnes nniḍen, ils sont contre le projet de la JSK. Umbeɛd aniwer ara naweḍ a Dda Muḥend Saɛid? Oui. Ad naweḍ vers la division, malheureusement. U ccɣel-agi akka tenniḍ nekkini d yiwen a Dda Muḥend Saɛid, ma d ccɣel am wagi ara d-iruḥen neɣ ara nedder, ad t-neḥḍer la JSK s yisem-iw, un simple supporter n la JSK, nekkini d yiwen d igerbus ḥdireɣ ara. Voilà. Parce que nekkini, personnellement, a Dda Muḥend Saɛid, je suis pour que je sois représenté par moi-même. Ma ɣelḍeɣ d nekk i iɣelḍen, ma xedmeɣ ṣṣwab d nekk i ixedmen ṣṣwab. Parce que a Dda Muḥend Saɛid, diɣen ur ntettu ara l'inconvénient anda yella. On a assisté lɣaci, on a assisté lɣaci, a Dda Muḥend, yeɛni d awal i tt-id-iwwin, je m'excuse, balak ad sendfeɣ kra n wulawen. On a assisté lɣaci, a Dda Muḥend Saɛid, kecmen ar comité de supporters n JSK bac wwin-d 40 melyun ad zewǧen. C'est tout le monde i yeẓran taqsiṭ-agi, yeɛni ihwa kan nɛawed-itt-id. Voilà. C'est pour ça i k-id-nniɣ a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, je suis pas à la hauteur ad sekneɣ i la direction JSK acu ara texdem, mais lufan am ṛṛay-iw nekkini a Dda Muḥend Saɛid, wellah lukan rnan ad patientin axir ciṭuḥ. Non, mais yeɛni, tura, yeɛni, sous toute réserve, hein. Icba-yi-d Rebbi, bien sûr. Icba-yi-d Rebbi, ça fait plusieurs mois, la Ligue neɣ akk d la FAF, elle a rappelé les clubs professionnels à constituer des comités de supporters. D'accord, a Dda Muḥend Saɛid, y a pas de souci. Mais a Dda Muḥend, imi ara twaliḍ, ara-ji-d Samir, imi ara twaliḍ la liste de documents que demande la FAF pour être agréé, bac ad tettikiḍ i championnat d winnat, ad tḥireḍ. Kcem ar le site la FAF, ad tafeḍ d acu i sen-id-demandin. Gar-asen, bla ccek, yella wakin comité de supporters, parce que cfiɣ fell-as, tehder-d fell-as la FAF, tehder-d fell-as la Ligue, ils ont fait un rappel au club, nnan-as, ilaq ad créem des comités de supporters. Acuɣef? L'objectif-nsen bac ad ttemɛawanen i l'organisation des déplacements, des matchs, et cetera. A Dda Muḥend Saɛid, nekkini personnellement, c'est-à-dire, je suis pour à 1000 %, a Dda Muḥend Saɛid, que tous les clubs algériens, akka tenniḍ, ad ilin sɛan des comités de supporters. Au contraire, ça facilite les tâches n xilla tlufa. Absolument. Dda Muḥend Saɛid, asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, Busya, ad fell-as yeɛfu Rebbi, c'était grâce au comité de supporters n Lmuludya, ad ten-idker Rebbi s lxir, i ɣ-iskecmen à l'intérieur, i ɣ-iskecmen ar daxel n les supporters n Lmuludya, xedmen-aɣ un petit carré, neqqim dinna. Voilà. C'était grâce au comité de supporters n Lmuludya, je suis, voilà, c'est-à-dire, je suis responsable de ce que je dis. Nekkini, a Dda Muḥend Saɛid, acu, c'est-à-dire, tamuɣli-w, ɛla kulli ḥal ad iqqim toujours d ṛṛay-iw. Nekkini, ugadeɣ a Dda Muḥend Saɛid, taqsiṭ-agi-na, d ayen ara tesɛu comme effet négatif ɣef JSK, i akter, ɣef les supporters n JSK, i akter wala ara ayen tesɛu, c'est un effet positif. Nekkini, a Dda Muḥend Saɛid, leɛqel-iw, lukan, par exemple, ad yili s'il faut un comité provisoire. Oui. S'il faut, ad désigner un comité provisoire, a xuya amdan ilaqen, ad nqeɛɛed tura, nezwir ad nqeɛɛed axxam-nneɣ, u ad nqeɛɛed iman-nneɣ akka tenniḍ. Axaṭer a Dda Muḥend Saɛid, melmi akka d-ḥeḍ-, melmi, c'est-à-dire, parfois ad d-tafeḍ iman-ik daxel n tegnit tqeddceḍ. Oui. Donc, tagnit-nni balak neɣ les circonstances-nni a Dda Muḥend Saɛid ur k-ttsemmiḥent ara ad désigner X neɣ Y neɣ flan deg umkan flan. Mais a Dda Muḥend Saɛid, skud ma tavansiḍ leqdic-nni txeddmeḍ, ad kumaṣin ad k-id-tifraren lɣaci ilaqen. Absolument. Non, tura ki d-sfehmeɣ kan yiwet lḥaǧa diɣenni, amek les comités de supporters, ẓriɣ ma tetbeɛeḍ mliḥ tamsalt, ẓriɣ belli dans chaque commune, ils ont, la JSK tger-d tiɣri, dans chaque commune, ad créen un comité de supporters. Umbeɛd ad d-awin la liste des membres du comité, akked le délégué. Donc, winna i d-xeyyren, c'est le responsable du comité. Dans chaque commune, yella yiwen dakini i Bni Dwala, isken-iyi-d ayennat, yenna-d nruḥ nexdem, ils nous ont reçus à la JSK. Donc, déposer ayennat-nni, la liste des membres, plus anwa i d-désignen comme d netta i d ayennat i iheddren s yisem n lkumiti-nni n la commune. Dakini, i Tizi Uzzu, i Tizi Uzzu, il y a des cités, xedmen des comités-akini. Xedmen yiwen, la cité 2000, ceyyɛen-iyi-d même ayennat la liste, le représentant, u wwin-ten à l'administration de la JSK. Umbeɛd, pendant ce temps, bien sûr, ils les ont étudiés, walan-ten au niveau de la JSK, je pense, hein. Je pense, donc, voilà comment ça se passe. Tura, ad nnejmaɛen le 3 octobre akini, bac ad ssalin un comité de wilaya. Tfehmeḍ amek? Un comité de wilaya, d winna mbeɛd ara yettawin l'information, ara yettorganizin, ad ttɛawanen. Lmuhim, mbeɛd ad sen-fken la mission-nsen, mais yehder-d Crif Mellal, yenna-ak nekkni le comité des supporters, imi ara t-id-nkréi, ilaq ad yili au même diapason que nekkni. C'est-à-dire, mačči ad ijbed netta lǧiha, nekkni ad nejbed lǧiha. Non, non. C'est un comité de supporters, ad nexdem lwaḥid pour l'objectif. Mačči ad d-iruḥ yiwen il est contre, akini, nekk ad ttekkiɣ comité de supporters akini, neɣ xaṭi. Yenna-ak ilaq ad yesɛu la vision la même am nekkni. Dinna mreḥba yes, ad nexdem d lkumiti akini, ad nemɛawan, yiwen yeṭṭef la direction, la gestion, les joueurs, et cetera. Wayeḍ ad iqeddec avec les supporters. Akka i t-id-fehmeɣ nekki, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Voilà. Au contraire, ih, ẓiḍ a Dda Muḥend Saɛid, ncallah akka tenniḍ. Nekkni, on espère que ça soit s la manière-agi i t-id-tfehmeḍ. Normalement, akkagi, hein, c'est comme ça. C'est clair. Fehmeɣ-k-id. Nniɣ-ak, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, akkagi ara lḥun lecɣal, tagi d tamezwarut. Lḥaǧa tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, j'interpelle, yettsemma yakk lɣaci-agi ara iruḥen ad qedcen, neɣ akka tenniḍ, pour être, c'est-à-dire parmi les représentants de comité de supporters. Ad s-iniɣ, ma yella wi ɣ-d-ismeḥsisen tura, ad s-iniɣ deg leɛnaya-k, soyez au moins au service de la JSK. Xas s wul-ik. Oui, absolument. La troisième des choses, a Dda Muḥend Saɛid, qqaren-ak le meilleur juge, c'est le temps. Oui. Ṣafi, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, ad nernu ad neṣber kra n zzman. Ahat izmer lḥal ad ilin lumuṛ nniḍen ara ɣ-id-ibinen. Ncallah, ncallah ad qeɛdent. Ncallah. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, wa k-d-iniɣ i keččini, bon courage, wa k-iɛin Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, a Dda Muḥend Saɛid. Aya, bonne soirée. Tanemmirt i Samir, donc, i ɣ-d-issawlen. Normalement, les choses sont claires. Le comité de supporters, il doit être animé à la JSK, hein. Mačči, c'est pas un comité de supporters ad yekker, ad isker lgirra avec la direction de la JSK. D'après akken i t-id-fehmeɣ, amek i t-id-yenna Crif Mellal, sliɣ-as, ça fait longtemps, il a évoqué la question akini. Mbeɛd balak azekka-nneɣ ad nsiyi ad d-nawi d acu i d-yenna exactement, il y a un enregistrement pour ça. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara Takfarinas isiya ad d-yessiwel, ur ẓriɣ ara ma mazal-it Takfarinas, ma zemreɣ ad ssiwleɣ, balak ma yezmer ad d-yekki yid-neɣ, ur ẓriɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini, ad ssiwleɣ i Takfarinas. Muḥend, ssawaleɣ i Takfarinas, umbeɛd ad nuɣal ɣur-k, anwa. Azul, Takfarinas, lɛeslama-k. Raju-d kan, ṣber-iyi kan dqiqa. Ṣber-iyi a Takfarinas, ata yid-neɣ Takfarinas, bac ad ssaliɣ le son, axaṭer mi k-n-ssawleɣ, ṣubbeɣ le son. Azul a Takfarinas. Azul a Dda Muḥ. Amek tettiliḍ? Ça va? Azul fell-ak, i kunwi? Lḥemdullah, aql-aɣ, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, tesliḍ ad d-tessawleḍ zgelli? Ah, j'ai essayé justement, mais waqila c'était occupé, neɣ amek i tura. Efk-d la vidéo, neɣ ur d-ttakeḍ ara la vidéo? Attan la vidéo. Aywa. Ur tteffɣeɣ ara, Dda Muḥ. Ifassen-iw d ilmawen. Ifassen-iw d ilmawen. Aywa. Ifassen-iw d ilmawen, ccɣel bla ma ɛeddi. Voilà. Hada Takfarinas. Takfarinas yeǧǧa acamar. Teǧǧiḍ acamar. Allah ibarek. Asma taf tamurt, tamurt-nni taf iman-is, ass-nni. Wallah. Yak ça va? Ça va, azul fell-awen. Azul fell-awen. Alḥemdulillah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit? Ah, je voulais juste, parce que ceggɛeɣ-ak ussan-agi la vidéo ɣef warrac-nneɣ din i Wejima xemmen, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi, ma tsemḥeḍ. Xemmen un tournoi dinna, un tournoi de foot. Yella ɣur-neɣ le stade din i Wejima. Alors, dɣa, ass-nni, parce qu'ils ont fait comme un hommage pour les jeunes yemmuten msakit ass-nni ɣef Rebbi. Oui. Les jeunes akk i Wejima, ils sont, comment, ils étaient jeunes, tout ça, xali yemmuten dinna ɣur-neɣ. Oui. Alors, xemmen un hommage, xemmen un tournoi dinna, ils ont invité l'ancien joueur de la JSK, isem-is Meqqran Baɛli Ccix, parce que dinna ɣur-neɣ. Baɛli. Oui. Ah, Baɛli. Oui, oui, l'ancien joueur, plus l'entraîneur Hamdani, là, Hamdani, je lui passe un bonjour parce que ça arrive quand même, il est ici, il est au Wejima. Je lui passe un bonjour. Il était quand même, même entraîneur des jeunes catégories de la JSK. Il est indi waqila, Hamdani. Akked Meqqran Baɛlic, l'ancien joueur de la JSK. Et ḥeḍren la finale. Et la finale, dɣa, ass-nni, aṭṭak saɛa, je voulais remercier. Ass-nni, l'équipe-nni yewwin la coupe, Askren, félicitations. Oui. Akked le dauphin, akked la félicitation, kif kif. Oui. Ass-nni, bien, et puis je voulais encourager les jeunes neɣ qui organisé, ça a été bien passé, xedmen ayen umi zemren, et puis aṭas n ṣṣeḥḥa, et puis je suis fier, je suis fier, qqaren, ferḥeɣ. Eh ben, kulci. Ini-asen ma bɣan ad ɣ-d-ceyyɛen kra n ttṣawar, neɣ vidéo, neɣ ayen akka ad nehder fell-as, y a pas de problème. Lɛerḍ ass-nni, parce que j'ai un cousin dinna, quand même, il est l'organisateur dinna, ass-nni, as-ssawleɣ, je vais l'appeler pour lui dire, ceggeɛ Sidna Muḥ pour des vidéos, des photos, pour qu'ils vont parler de ça. Y a pas de problème. Ad hedren ɣef lecɣal-agi, ass-nni, lɛerḍ ass-nni ad d-. Y a pas de souci. Ini-as, avec plaisir ad nehder fell-asen, chaque fois tella une activité, même en dehors de la JSK, on est à l'écoute. Voilà, ad t-id-nexdem, pas de problème. Ok, je vais l'appeler de toute façon. Voilà, ad nuɣal arma d Rebɛa Tɣeṭṭen, a Dda Mu. Ha? Oui, oui. Tiɣeṭṭen. Ad nuɣal la JSK-nni, ad nuɣal la JSK-nni. Ad nuɣal ṣṣeḥ. Ad nuɣal, acu qqaren, ar tɣeṭṭen. Rebɛa Tɣeṭṭen. Ha? Oui, akka qqaren, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Zeɛma tessneḍ s teqsiṭ-agi? Ḥku-tt-id a Dda Mu, ḥku-tt-id, snat mi ḥku-tt-id, ha? Voilà, rappeler les mémoires, tmekti-d vidéo-agi-nneɣ. Mačči ass-agi, mačči ass-agi, ur tt-id-ḥekkuɣ ara ass-a. Aya. Awa, c'est pas fort. Meqqer ciṭṭaḥ. D yiwen yesɛa un objectif dans la vie. Yesɛa un objectif dans la vie. Donc, amek akken ihedder d yiwen, umbeɛd winna yessufeɣ-it le sujet. D taḥaqiqa yebɣa ad yezweǧ. Nna-as ad tzewǧeḍ a sidi akka. Umbeɛd imi heddren, wwin abrid nniḍen. Wwin abrid nniḍen, d imawlan-is akkit. Ttun sujet-nni. Umbeɛd yenna-as, ayaw ad nuɣal tura, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Parce que ad zzenzen tiɣeṭṭen bac ad s-xedmen tameɣra. Yenna-as ad nuɣal ar Rebɛa Tɣeṭṭen-nneɣ. Yenna-as ad nuɣal ar... Yesɛa lḥeqq, il a raison, il a raison, lui, ṣṣeḥ, lui, ṣṣeḥ. C'est normal. Lui, ṣṣeḥ, a Dda Mu. Yenna-as ad nuɣal ar Rebɛa Tɣeṭṭen-nneɣ, bac, voilà, ad yaweḍ ar lmerɣub-is, c'est normal, c'est la vie. Ad yexdem, c'est normal, c'est normal, oui, ṣṣeḥ. D win i yesferḥen, d winna, yezweǧ ɣef yemma-s, ad yexdem axxam, bien, tranquille. Niqal ffɣen hors sujet, ruḥen ar wanda nniḍen, ar wayen nniḍen, netta ça l'arrange pas. Yenna-as ay ad nuɣal ar lehdur n tɣeṭṭen-nneɣ. Dɣa teqqim akkenni, teqqim teqsiṭ akkenni. Voilà. Voilà, ḥkiɣ-tt-id, dɣa ad teqqim pour l'histoire, ad ẓren les jeunes, ad ẓren c'est quoi les trucs. La JSK, tura ẓran ki, la, tura les réseaux sociaux, ɣef les supporters, ɣef une, ɣef il faut ouvrir le capital, tout ça, heddren akk, ur fhimeɣ ara, j'ai rien compris, d'abord. Bɣiɣ fehmeɣ lḥaǧa kan, après ad ḥebseɣ dayen. Je vais, ad fehmeɣ, pour l'instant, il y a pas de compétition, non? Mazal ulac, rien, nnan-d belli le 20 novembre ad uɣalen. La, rien. Yezmer lḥal. Xaṭer tura dagi, xaṭer ma dagi tura, à partir de lendemain, ad tuɣal am zik-nni. Parce que là, ils sont en train de paniquer. Atan tuɣal-d en force, donc Abriɛuc-agi yuɣal-d en force. C'est vrai. Nekkni dagi yettenqas, wala ar yettenqas. Nekkni dagi yuɣal-d dagi, plus Américain, dagi Canada, plus Fransa, l'Europe, yuɣal-d en force. Cette semaine, ad qqaren même dagi, kulci ad yeɣleq. Voilà. À partir de jeudi, mačči azekka, jeudi, kulci ad yeɣleq dagi. Ah, bah, c'est vraiment, Ah oui, c'est sérieux, là. C'est sérieux, il faut attendre le mois de janvier. Peut-être ils vont commencer le vaccin, mais pour l'instant, ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Oui, d ṣṣeḥ. Attention. Nekkni iṣubb-d le nombre, visiblement iṣubb-d, yettṣubbu-d mkul ass, ces derniers temps, mais diɣenni, on ne sait jamais. Il faut faire attention, il faut faire attention, voilà. Oui. C'est ça. Et qui veut vacances, les supporters de la JSK, ou qui aiment la JSK, acu truẓ aqerru-nsen, les comités de supporters, xedmen akka, xedmen akka, contre la direction, fait mal, kini, non, ma d tibuhelt tagi, ma d ddɣel, fait mal, kini. Hein? Non, xaṭi a Takfarinas. La JSK, elle a convoqué une assemblée générale des comités de supporters. Ouais. Il y a des comités de supporters qui ont été créés dans les communes. Les communes, les quartiers n Tizi Ouzou, donc, créent des comités de supporters, ruḥen-d ar la JSK, ils ont déposé les listes, et cetera. Tura tconvoquer-ten-id bac ad ssalin un comité de wilaya. Voilà comment ça va se passer. U le comité de wilaya-nni ad ixeddem, Ça veut dire c'est la direction. Oui, c'est la direction avec le comité-agi-nni. Tfehmeḍ amek? Eh ben, c'est une bonne chose, c'est que, attends, non, non, c'est la je viens d'arriver. C'est la direction, c'est la direction, mais avec l'aval des membres des comités akini au niveau des communes. Déjà, d lɛali-ya, c'est la JSK, bac ad tesɛu un réseau. Ad tesɛu un réseau de supporters, de comités au niveau des communes. D lɛali-yas. Tagi d tamezwarut. Non, c'est une bonne chose. C'est une bonne, d ayen ilaqen ad d-, parce que comme ça, il y a l'organisation, il s'organise un peu partout dans les communes, dans les régions, c'est vraiment, je parle, d ayen ilaqen, d ayen ilaqen, d lɛali, voilà, akkagi normalement, parce que kina kan, s berra, non, non, xaṭi, xaṭi. Neɣ tanumi, on a l'habitude de tiyitiwin un peu partout. Non. Alors, nniɣ-as peut-être dans. Non, non, xaṭi, xaṭi, deg winat, c'est, eh ben, c'est une bonne chose, d ayen yelhan, d ayen yelhan. Voilà. Ben, normalement, c'est la JSK qui organise. Voilà. Elle va organiser le comité de supporters akini. Eh ben, c'est tant mieux. Là, ur fhimeɣ ara, tfehmeḍ-iyi-d. Ben, tant mieux. Nekkni win-nneɣ ma organizin, ufan iman-nsen d ayen i ilaqen, nekkni d abrid-nni kan i ilaqen, d abrid-nni kan ad netbeɛ, d abrid ilaqen. Eh ben, très bien. Akka, Damo, eh ben, je tiens pas beaucoup, ça va là. Ça va, c'est que c'est le keččini, afud igerrzen, ttḥadaret iman-nwen. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen. La JSK kif kif. Tanemmirt. Yaw lehna. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Saḥit, a Dda Muḥ. Merci beaucoup. Tanemmirt. Bqa ɛla xir a Takfarinas, donc, i d-isawlen i Kanada. Tanemmirt-is. Asawal ɣur-wen, kunwi ma tebɣam ad d-tekkim. Aql-aɣ nessaweḍ tasaɛet tamezwarut, wellah ma fniɣ ad nexdem tasaɛet. Teɛya cwiya taɣect-iw, mais malgré ça, nniɣ-as wellah ad d-qqimeɣ yid-wen, nwulef akkagi, ad neqqim tasaɛet snat. Donc, voilà. Voilà. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? D Muḥemmed si Paris. Muḥemmed si Paris, lɛeslama-k a Muḥemmed, ça va? Ça fait longtemps, ça fait longtemps, ça fait aṭas aya. Ah, ayen i ɣ-teǧǧiḍ akkagi, acuɣef? Allah, Allah, ar dayen nessemḥas, je préfère, cakka tikwal, cakka tikwal akka, mais pas. Mačči d tuzeɛfin i tzeɛfeḍ fell-aneɣ? Non, jamais, jamais, jamais. Ah, bah. Alors, alors. Dɣa, ad d-iniɣ kan, ad d-iniɣ yiwen wawal ɣef wid izeɛfen. Zeɛfeɣ uya nekki fell-asen, ah. Donc, ad asen-iniɣ kan i kra, zeɛfen fell-aneɣ, zeɛfeɣ fell-asen. Akka, ad sen-iniɣ, llan kra blokiɣ-ten. Blokiɣ-ten i le Top Chat, dɣa, iḍelli blokiɣ un certain nombre. Waḥed tlata blokiɣ-ten parce que c'est, dayen, c'est des provocations i d-xeddmen. Ad sen-iniɣ, vous êtes bloqués, c'est pas pour toujours, c'est pas définitif. Ad ken-ǧǧeɣ akkagi 10 yam neɣ 15 n yum. Umbeɛd ad ken-id-déblokiɣ, ad d-tuɣalem ma tebɣam ad d-tekkim, mais berka-wet les accusations gratuites. Ad d-iruḥ yiwen ad d-yini, tekkseḍ commentaire-inu, alors que ur t-kkiseɣ ara, c'est une accusation gratuite. Imi ad tt-id-iceyyeɛ akkenni sur le Top Chat, ala. Ad tt-id-iceyyeɛ par Viber, maɛlic, umbeɛd ad s-jawbeɣ. Mais ad tt-id-iceyyeɛ par, di le Top Chat, ça veut dire il m'accuse, ça veut dire indirectement il discrédite l'action i xeddmeɣ. Alors nekk ur tt-xdimeɣ ara. Tfehmeḍ amek? Ah oui, vous avez tout à fait raison dans le cadre, bien sûr. Voilà. Ur ilaq ara ad iyi-d-yakuzi yiwen gratuitement, neɣ il va douter de mon honnêteté, neɣ ayen, ad k-yini tekkseḍ commentaire-inu. Non. Ur ttekkseɣ ara les commentaires, ḥaca wid anda yella un gros mot, neɣ une insulte, neɣ, dinna, bien sûr, je laisse pas passer. Il faut que le Top Chat, ilaq ad yeqqim propre. Ilaq win ara t-ikecmen, ad t-iɣer, ad yaf c'est des arguments, un échange d'idées, et cetera. Voilà. C'est tout à fait normal, je suis d'accord avec toi. Eh ben, ça, merci. Eh ben, merci a Mohamed. Asawal ɣur-s. Nekkini la d-sawleɣ par rapport, sliɣ-asen tura akka, sliɣ-asen, isem-is, Samir et tout. Bon, akka i k-d-iniɣ. Par rapport au comité de supporters. Le comité de supporters, tura, certes, la JSK tger-d tiɣri, comme quoi il va faire la façon d'organiser le truc-agi par rapport aux communes, aux daïra et tout. C'est bien, il a. Mais, lḥaǧa, bon, la JSK, ɛla kulli ḥal, daɣen, les supporters-ines, mačči l'opposition pour la direction. Oui, oui. C'est normal. Mačči yiwen ad ikkat akka, yiwen ad ikkat akka, fi kadda, tura akka. Oui. Mais certes, le comité de supporters, amer d lebɣi, ça c'est mon avis, yak i ttwaliɣ même du comité de supporters, le Barcelone, le Real, ce que, ayen twalaḍ, ayen tebɣiḍ, il reste quand même indépendant. Oui. Akka, ilha, la JSK ad sen-d-twerri abrid, ad xedmen quand même indépendant. Oui. Tura, llan les supporters ijebden gauche, ijebden droite. Mais, akken yebɣu yili, d lvuṭ ara yilin. Mačči kan akka ad tjebdeḍ kan akka lɛibad qui décide qui va être à la tête du comité de supporters. Ça veut dire qu'il ilaq ad ilin quand même d lɛibad votant n lɣaci. Tebɣiḍ neɣ tkerheḍ. Akka. Absolument. Voilà. Nekkini, le comité de supporters, nekkini, ḥemmleɣ ad yeddu akked la direction, ad yeddu akked yinelmaden. Ḥemmleɣ ad yili indépendant, ad yili indépendant, mais mačči dɣa d l'opposition au club. Akka. Ilaq ad yexdem, il va jouer son rôle. Voilà. Voilà. Absolument. Voilà. C'est un point de vue respectable, bien sûr. Inchallah, inchallah. Inchallah, ad d-ɛawdeɣ une autre fois, inchallah. D'accord? Inchallah, Mohamed. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Inchallah, nessawal ɛla xir. Saḥit. Bonne soirée. Bslama. Allez, saḥa. Voilà, Mohamed, donc il faut un comité de supporters indépendant de la direction. Oui, oui, il est relativement indépendant, mais il va travailler dans la même optique, dans les mêmes objectifs du club, ɛla ḥsab akken i t-id-yessefhem Mass Crif Mellal, aselway n la JSK. Sliɣ-as akka, wala ma ẓriɣ ma yella yid-i akk i t-id-yewwi lors d'un de nos entretiens, neɣ avec wiyaḍ. Azul a Mesɛud, lɛeslama-k. Azul a monsieur Belqasmi, amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ mɛa ayen akka lkuruna-yagi daɣen, hana. Yerwi ddeɛwa. Oui. Wallah lɛaḍim, aql-aɣ, mi truḥ, mi tɛedda la vague, ass-nni dayen, ad d-tuɣal. D ṣṣeḥ. Wallah, lakin il faut, la situation, c'est inquiétant, d ṣṣeḥ. Ma twaliḍ amek i d-teqqel i Fransa, deg winna tella, c'est vraiment, c'est inquiétant, il faut faire attention. Wallah, c'est inquiétant, wallah. Le virus il circule akk. Inchallah, inchallah, si ma d-yeffeɣ le vaccin ki d-heddren, ur neẓri ara après. Oui. Après le vaccin, llan wigad qui sont pour et qui sont contre, ur neẓri ara après. Fehmeḍ? Oui. Lmuhim, akken i d-tenniḍ, ad nuɣal kan ur sport. Voilà, voilà. Voilà. Waqila sliɣ belli la JSK va faire un, enfin, waqila il va organiser un comité de supporters, c'est ça, d'après le sujet, voilà, c'est Eh, ils ont annoncé sur Facebook belli ils vont organiser un comité de supporters. Voilà, c'est une bonne chose. Le travail yebda acḥal aya, hein? Ça fait un bon bout de temps, yebda au niveau local, au niveau des communes, au niveau des quartiers. Tura chaque commune txeddem les délégués, c'est ça? Voilà. Tura xedmen déjà, xedmen des comités. Xedmen des comités locaux, widak-nni ad déléguer yiwen au niveau de la direction. Wallah, wallah, c'est une bonne chose. C'est toujours, je l'ai dans ma tête, nekkini taki. C'est-à-dire, après un comité de supporters, c'est une légitimité. Tfehmeḍ amek? Absolument. Il est légitime, il est crédible, Il va travailler avec la direction. Bon, mačči de l'opposition, un comité, mačči de l'opposition. Au contraire, il va collaborer avec la direction de la JSK. Absolument. Il va aider la direction à réaliser son projet. Tfehmeḍ amek? Oui, oui, oui. Ça va ensemble, normalement. Normalement. Et ils vont organiser à l'intérieur du stade, lors des matchs derniers, les délégués, ils ont un rôle. Vraiment. Absolument, absolument. C'est ça. Pour éviter ce qui se passe, les violences dans les stades l'année passée, un comité légitime, reconnu. Sinon, en 2020, ḍerrunt les trucs am igad-nni. Vraiment. Absolument. Wallah lɛaḍim, ad tṣeḍḥiḍ yak, c'est des trucs de gamins ugad-nni. Absolument. C'est arrivé, ma ad rẓen, ad sxeṣren, ad uqmen, quel que soit le résultat d'un match, ilaq ara naweḍ les violences-nni yakk. Absolument. J'espère tura avec le comité-agi, en collaboration avec la direction, ad yili à la tête du comité de supporters quelqu'un, ad yili, inchallah, ad yili, c'est un intellectuel, quelqu'un qui est sage. Ad sen-texdem des lignes à suivre, vraiment. Absolument. C'est ce qu'on souhaite, hein. Sincèrement, parce que ça va mettre fin même trop de les vêtements qui s'autoproclament comité de supporters. Oui. Comité de supporters. Qui t'a nommé comme porte-parole des supporters, bac ad thedreḍ au nom des supporters? Oui. Les supporters de la JSK sont partout. Ils sont à Oran, ils sont à Alger, ils sont à Bouira, ils sont à Bougie, oui, ils sont à Sétif, à Bordj Bou Arreridj. Oui. On n'en parle pas, Tizi Ouzou. Vraiment, chaque commune fait des supporters. Donc, ça reste pas qu'au niveau de Tizi Ouzou. Absolument. Donc, le comité, il y a un comité. Ouais. J'ai kan atan, j'ai affiché le communiqué de la JSK, yeffeɣ-d waḥed 8 swayeɛ akkenni. Donc, yeffeɣ-d, ǧwayet, ḥseb tura, donc vers 2 heures, vers 14 heures i d-yeffeɣ. Ketben, comité des supporters, l'AG se tiendra le 3 octobre. Wagi sur la page Facebook de la JSK. Les représentants dûment mandatés par les différents comités locaux et qui ont déposé leur dossier sont informés que l'AG se tiendra le 3 octobre 2020 à 10 heures au niveau du CLS de Tizi Ouzou. CLS de Tizi Ouzou, ça veut dire le centre des loisirs sportifs, i d-izgan i ssuq aqdim n temdint n Tizi Ouzou. Umbeɛd rnan-d, notez bien, la convocation est obligatoire. Lḥaqiqa, c'est une invitation, i sen-fkan, ceyyɛen-asen des convocations bac ad d-ruḥen ad ḥeḍren. Donc, voilà, d wagi le texte i d-tessufeɣ la JSK ass-akini. Ah, d'accord, d'accord. De toute façon, ils vont élire un responsable là, un porte-parole des supporters. Ils vont élire un comité de wilaya. Un comité de wilaya. Donc, ce sera un comité de wilaya. Donc, ara yilin dakini, ad yesɛu une coordination avec les comités locaux. Voilà. Ah, c'est bien. Wallah, c'est bien. Sincèrement, c'est bien. Pour une fois, nous avons une organisation de supporters digne de ce nom. Mačči n'importe quel ad ihedder porte-parole des supporters. Moi, ad nẓer belli ad ten-nissin akk, yakk les supporters ad ten-ssinen, tfehmeḍ? Absolument. Non, diɣen, zemren ad ttɛawanen les supporters, hein, c'est pas parce que tura, wikini, une fois identifiés, ssnen-ten la JSK, et cetera. Est-ce que, imi ara ḍerrun les matchs, zemren ad coordonnin yid-sen, par exemple, yiwen ma yella un comité local di Sidi Ɛic, ad idemandi, par exemple, ǧewt-aɣ tel nombre de billets, ad nruḥ les supporters, ad ten-naf, neɣ ceyyɛet-aɣ-ten-id i wabɛaḍ. Tfehmeḍ amek? Bac akkenni, mačči ad d-ruḥen ass-agi, ad réservin, ad d-uɣalen azekka bac ad walin. Tfehmeḍ à peu près le... Exactement, exactement. Voilà, wagi le rôle, les comités de supporters. Tura, Monsieur Belkacem, llan les moyens, avec des contacts, les réseaux sociaux, la communication tleḥḥu rapidement. C'est un monde virtuel, vraiment. Des contacts, ça se passe facilement. Un délégué, un coordinateur des supporters, il envoie le message, tout le monde le reçoit en quelques secondes. Absolument, absolument. Donc, la communication, ce n'est plus comme avant, tarǧuḍ ad tessufɣeḍ un comité. Tu fais un communiqué, imaren ad t-diffusiḍ. Absolument, absolument. Donc, la communication tleḥḥu mieux. J'espère, inchallah, ça va être une bonne chose pour la JSK, pour tous les supporters de la JSK, anga ma llan. Et même wigad ibeɛden, nekkni ad nili informés, ad nẓer akk, c'est centralisé, l'information tuɣal centralisée, ad nẓer acu iḍerrun, acu, vraiment. Absolument. C'est pour éviter akk lxaluṭa-yagi, lɛibad ad ttawin des fausses informations, lekdeb. Quand même, aql-aɣ en 2020, aql lɛibad ils vont évoluer, ad beddlent les mentalités-yagi. Absolument, oui, oui. Inchallah, inchallah, ça va évoluer dans le sens positif. On espère bien, inchallah. Mais si, ça, je suis sûr qu'avec la volonté, ça va, ils vont arriver, inchallah. Inchallah. Ala win ur nxeddem ara, ur nettaweḍ ara, win ur nxeddem ara, yettɣimi les bras croisés. Oui. Win ixeddmen, inchallah, kullec ad yaweḍ, ad awḍen lebɣi-nsen yakk. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Sinon, pour la préparation de la JSK, mazal d-iban anda xedmen stage-nniḍen? Wallah, mazal, de toute façon, tura, ils sont au repos jusqu'à vendredi. Donc, ils sont là jusqu'au 2 octobre. Umbeɛd ad walin, soit ad xedmen la préparation dagi Tizi Uzzu, neɣ anda nniḍen, umbeɛd ad t-id-inin, bien sûr, ils vont informer, ma yella kra i d-iffɣen neɣ ad wen-t-id-nawi, ad ken-id-nxebber. L'entraîneur, ils sont en place tura, ça y est, les entraîneurs là sont de, normalement, wwḍen-d, bien sûr. D acu, Zelfani, il va passer une période de confinement, une semaine waqila, umbeɛd il va commencer son travail, normal. Ah, très bien, très bien. Voilà, c'est une bonne nouvelle pour tout le monde. Inchallah, inchallah, ça va. Voilà, des jeunes, xedmen des interviews, Abdeslam, voilà, xedmen des interviews sur, sincèrement, bien, xedmen, il commence vraiment, même le côté communication, c'est à encourager. Voilà, comme si il a l'entraîneur, le préparateur physique, xedmen vraiment des vidéos très intéressantes. Vraiment. Absolument, absolument. D lɛali. Voilà, c'est un langage qu'on aime bien voir, ça fait plaisir. Ad d-heddren ɣef le sport, ad d-heddren ɣef les choix tactiques, la préparation physique, les joueurs, akken ma llan daɣen, les joueurs. Inchallah, ils vont apprendre à communiquer avec la presse, avec les journalistes, vraiment. Oui, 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 normalement. Oui. Absolument. Et tout ça se fait, tout ça se travaille, vraiment, tout ça se travaille, inchallah, cwiṭ, cwiṭ, la JSK tuɣal le vrai professionnalisme, vraiment. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Merci, monsieur Belkacemi. Aya, bonne soirée. Bonne soirée. Slama. Merci, ṣaḥa. Tanemmirt-ik, Mesɛud, donc, i ɣ-d-issawlen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, mazal-aɣ 10 dqayeq. Ma tfadent, ula d 10 dqayeq, je commence à me fatiguer. Voilà, donc, normalement, nxeddem, newwi-d l'essentiel. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Azul fell-awen, asawaḍ ɣur-neɣ, asawaḍ ɣur-k a Dda Muḥend Saɛid, i wigad i ɣ-d-isellen. Lɛeslama-k, ça va, vous allez bien? Ça va, ngerrez, yuɣal-d usemmiḍ. Yeqqel-d, yeqqel-d, ah. Yak tesɛiḍ abernus meqqar dinna? Ah, wellah ma newwi-t-id. Ah oui, ur tettruseḍ ara abernus, ah? Neǧǧa-t i tmurt, neǧǧa-t i tmurt, newwi-d lemḍella. Ah, twala. Ticki d tulawin teqqarem-asen ilaq ad tersem tiqendyar, ilaq akka taqendurt n Leqbayel. Ticki teqqel ar ɣur-wen, kunwi ur tettrusem ara ibernyas, ah? Twala. Maɛlic, ass-agi nsemmeḥ-ak. Abrid-agi semḥeɣ-ak. D'accord, d'accord, a Dda Muḥend Saɛid, ṣaḥit. Alors, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi, a Saɛid? Ad nawi awal ɣef le comité de supporters-agi-nni i d-sawlen ad xedmen une AG i wakken ad d-ssuffɣen un comité. Oui. Donc, chaque comité, ma yexdem un comité, quel que soit un comité, c'est pour apaiser les tensions. Amek qqaren, ma yili le match, ma yili lḥaǧa, i wakken ad sneqsen cwiya la chaleur-nni yettilin تاع les violences vers le stade. Oui, oui, absolument. Donc, wagi d le rôle, le comité-agi-nni, parce que le club, ma yorganiser le match, ma yorganiser un match yesɛan la chaleur tameqqrant. Donc, le comité-nni ad iɛiwen le club i wakken yetteffeɣ ara en dehors le football. Absolument. Après, ilaq ad nexdem la différence gar les supporters et les opposants du club, et les opposants la direction du club. Ma d-nini sportivement, les supporters, dagi par exemple di l'Europe, nezmer ad ten-nebḍu ɣef tlata. Llan les supporters traditionnels, agad en famille, ttɛawanen, keččmen, ttferrijen i wakken ad zhun, i wakken ad walin une bonne partie du football. Llan wiyaḍ daɣen, qqaren-asen c'est des ultras. Les ultras supportent activement le club, mais les ultras-nni, des fois, toujours ttilin contre le club, contre la décision du président, la décision, mais toujours ttɣimin dans le cadre sportif. Après, yella le groupe nniḍen des supporters, daɣen nezmer ad d-nini les hooligans. Les hooligans-agi ur ssinen, ur ferrqen ara gar le ballon, gar, donc mi tekker ad ceɛlen. Alors, gar tlata-agi lɛibad tura, amek ara d-tekkseḍ tura, ad d-tekkseḍ un comité légitime? Après, les supporters ad k-inin ilaq wihin, ilaq wihin. Donc, le président du club, il est censé, amek qqaren, ad xtiren, obligé ad kecmen s les convocations, i wakken ad xtiren win fa yetteklen belli ad ixdem l'intérêt du club. I wakken ma yili un débordement, ẓran umi ara siwlen, ẓran anwa ara iḥudden tilufa. Après, ma teffeɣ berra akk le sport, automatiquement, après, d lḥukuma, après d la fédération, ad tettali d asawen. Donc, globalement, après, il y a des, après, ilaq un cadrage général i wagad, le comité-agi, mačči tura kksen-ten-id di la liste, après, aql-aken kunwi tura d le comité, ad tjérem les rencontres, ad tjérem, mais ilaq-asen un cadrage, ilaq ad ten-cadren, ad sen-fken les moyens pédagogiques i wakken ad xedmen, ad sen-fken les moyens i wakken ad ilin derrière les clubs, mačči mi kan xedmen un déplacement, ad ssutren idrimen, amek ara lḥun derrière les clubs-nsen. Après, les agissements daɣen, d ayen iweɛren, d tigi akk i iweɛren, parce que ma d-iruḥ yiwen tura yesɛa, amek qqaren, d aɛdaw gar umyurar neɣ gar le président neɣ acu, le comité ara s-ixedmen, amek s-qqaren, la protection. C'est le comité qui organise tout. Ça veut dire, ma nekkes-d un comité ara yilin à la hauteur de la considération de tous les supporters ara ikecmen ar stade, d widak ara représenter, d widak izemren ad d-nini wigi ay organizin tameɣra, neɣ ay organizin une partie, nutni ad d-isbinen la réussite. Absolument. Après, a Dda Muḥend, tella tayeḍ daɣen, ad tt-id-nini daɣen par rapport à les clubs yellan di Lezzayer. Nekk akken walaɣ, bɣan ad xedmen am le système-agi français, ad sbinen sin, tlata n les clubs jehden mliḥ, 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 i wakken ad awin le championnat 4-1, am PSG dagini. Ad s-fken les moyens, ad s-fken ad d-awin les grands joueurs, ad fken idrimen, i wakken ad dominin. Mi dominin la capitale, après, agad akk i d-irnu deffir-nni, ur sɛun ara la valeur. Donc, dagini, à peu près, dagi i d-nwala, iban-d uqbel ad tebdu le championnat. Après, mi ara nwali la JSK, a Dda Muḥend, ma nwala la JSK, tettak-d un bon exemple i umezwaru, mais après, ssexraben-as lexyuḍ. Akka tura atan, tefka-d ad texdem un comité de supporters, c'est la première i ixedmen l'AG par rapport à d'autres clubs, mais toujours tabaɛen-d deffir. Ncallah kan ad tréussi. Ncallah gad i d-xedmen des commentaires parasites i Facebook, ad ḥebsen. Ad ḥebsen, parce que atan kecmen même, ad ttaṭakin même agad yettɛawanen la JSK, wala yiwen umdan akkin-a, ur d-nettadder ara isem-is, yestahel ara même pas. Ad ikkat iṣumam, ad ikkat deg wihin, ad ikkat deg wihin, ayɣer? Parce que yefka-d afus lemɛawna i la JSK. Tellement yezmir ara ad déstabiliser agad ixeddmen sur le terrain, ay yettpiyuci deg wihin iṣumam, ay yettpiyuci deg wihin, as-iqqar ilaq ara d-ikcem akkagi, ilaq ad d-ikcem akkagi. Donc, ttxil, limer wayen i yellan, ilaq leqraya, ilaq l'éducation, ilaq arrac yeqqaren i lakul, ilaq ad keččmen avec les enseignants, ad keččmen s les classes, ad keččmen ar stade, ad issinen acu mu qqaren le football, akken cwiya, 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 les générations, les mentalités ad ttbeddilent. Après, nezmer ad d-nini, les couches-agi-nni, les supporters, ad uɣalen ad ilint msefhamen wway gar-asen. Mais mačči d'un seul coup ara nebnu kullec a Dda Muḥend. Ssawil, ssawil, donc mi ara yili amdan yeẓra d acu umi qqaren un comité, d acu umi qqaren un comité, neɣ d acu umi qqaren l'assemblée, amek i d-kksen le comité-nni, mačči ad yili en dehors des choses, amek i ten-id-kksen, amek i ten-id-xtaren, amek i ten-id-xtaren, ccɣel ɣilen d ayen atan d loto, kkes-d kan, non? D agad ifehmen, d agad sage, i wakken belli taɛkumt teẓẓay mliḥ, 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 mliḥ fell-asen, surtout avec le corona-agi, mačči d ayen iweɛren ad tili daxel n comité. D awal lɛali. Donc, voilà, ad s-nini i warrac-nni d-isawlen, aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tikkelt nniḍen a Dda Muḥend. Ncallah, tanemmirt-ik a Saɛid. Bonne soirée. Ṣaḥit. Aya, beslama. Tanemmirt i Saɛid, Saɛid Belɛid, i d-isawlen bac di Fransa. Tanemmirt-ik i wawal i d-tewwiḍ, c'est clair et net, voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dima srid, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal. Mazal-aɣ 4 dqayeq ar 5 dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, ad nruḥet dayen, l'émission elle va se terminer. Donc, asawaḍ aneggaru, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ aneggaru, aql-aɣ yid-wen, ma ulac, l'émission elle se termine, l'émission akken teẓram tettfaka s yiwen le générique. Générique akini. Bon, c'est la musique YouTube. Ma tebɣam ad ken-id-sfehmeɣ kan, les musiques, on n'a pas le droit de dire les musiques des chanteurs, neɣ ayen akkagi. Acuɣef? Parce que ma ulac, si la chaîne doit gagner un minimum, déjà, c'est en centimes d'euros, hein, ad ḥesben tiswiɛin, u d widak ad ten-kksen, parce que c'est une question de droit d'auteur. Il faut respecter les droits d'auteur. Tandis qu'il y a des mesures, il y a des musiques sur YouTube qui sont gratuites. Akini, utilisez-tent, ulac wa k-d-yinin tu as porté atteinte au droit d'auteur. D ayifi i nxeddem akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttṛajiɣ, nniɣ-as un dernier, ad t-id-ṭṭfeɣ, ma yebɣa ad d-yawi awal, un dernier appel, wi bɣan ad d-yessiwel, un dernier appel, uqbel ad nemfaraxet. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.